2017. aasta on oskuste aasta, mis väärtustab oskusi, meisterlikkust ja elukestvat õpet Eesti ühiskonnas. Selle aasta sõnum on, et praktilised oskused on väärtuslikud ja ei jäta elus hätta. Tähelepanu pööratakse oskust omandamise ja täiendamise võimalustele. Eesmärk on julgustada noori senisest enam langetama valikuid praktilisi oskusi pakkuvate erialade kasuks, samuti innustada täiskasvanuid oma oskusi täiendama ning uusi omandama. Kui vanem põlvkond saab noortele edasi anda kultuuritraditsioone, seal hulgas praktilisi käsitööoskusi, siis noorema põlvkonna pärusmaa on õpetada vanematele igapäevaelu korraldamist kergendavaid digioskusi. Üksteisele õpetamine tähendab põlvkondi ja üksteiselt õppimine rikastab kõiki osalisi. Käesoleva aasta tõnni üleskutse, õppimine seob põlvkondi, annab meile kõigile võimaluse jagada üksteisega oma kogemusi, õppida igapäevaeluks uusi oskusi ning tunda rõõmu koosolemisest ja tegemisest. Head Ida-Virumaa täiskasvanud, sõltumata vanusest, rahvusest, soost, olete kõik oodatud täiskasvanud õppija nädalale TTÜ Virumaa kolledžisse. Jooksvalt võite registreeruda läbi kolledži veebilehe, läbi kolledži Facebooki. On olemas selline Facebooki leht nagu Ida-Virumaa täiskasvanud õppija nädal. Nii et ootame teid kõiki meie majja. 19. kuni 26. oktoobril toimub traditsiooniline täiskasvanud õppija nädal, mida koordineerib ETKA Andras koostöös Haridus- ja Teadusministeeriumiga. Tõnni raames toimub erinevates Eestimaa paigus arvukalt täiskasvanu haridus populariseerivaid ning õppimisvõimalusi tutvustavaid tegevusi. Täistatakse elukestvas õppes osalemist ja tunnustatakse inimeste ja organisatsioonide õppimisalasid saavutusi. Tõnni 2017 tegevused toimuvad Euroopa Sotsiaalfondi projekti täiskasvanu hariduse edendamine ja õppimisvõimaluste avardamine raames.